Khulekho kweli? Efwe khuli ano khuyima ekura ya Vincent Maunda. Omundu ubona Machimbo nende mukhasi wa Machimbo amukania ali Kasembeli salekha apingakho Machimbo karasinga ekura tawe. Mwawulile? Nisio ndalilanga. Ndabolanga nandi ko bandu befwe balakosekho bwa bubunge. Bulayi sana. Nono lazima lundi mulaka abo MCA. Ndabolelanga bandu, nabele enani isikusi. Balosi bali bakama bubunge. Enywe ano muli bakama bubunge. Bulayi sana. Nabele Namilambo, nareba balosi, nandi barebe, Machimbo, Balako, bakama bubunge bwe MCA khuwe Maunda. Bwe MCA khuwe Maunda. Bandu bange, Balako sebekhala khusofa seti, nebarabikele khu speed moto tawe. Mwawulile? Namwe kabali benya bubunge, benya bwe MCA, abe khubemana biosi.